بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد فإخواني في الدين wa akhawati fillah kaum muslimin wal muslimat jamaah sekalian yang saya cintai dan saya muliakan rahimani wa rahimakumullah semoga Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa mencurahkan rahmatnya kepada kita sekalian di dalam Al-Quran Allah subhanahu wa ta'ala mengingatkan kita semuanya كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور Setiap jiwa pasti akan merasakan mati. Dan hanyalah di hari kiamat kelak akan disempurnakan pembalasan terhadap amalan-amalan kalian. Maka siapa yang diselamatkan Allah dari api neraka dan dimasukkan ke dalam surga, dialah orang yang beruntung. Dialah orang yang sukses. Dan tidaklah kehidupan dunia ini kecuali kesenangan yang menipu. Perhatikanlah ayat yang mulia ini jemaah sekalian. Allah Subhanahu wa taala mengabarkan kepada kita setiap jiwa pasti akan merasakan mati. Dan setelah mati permasalahan belum selesai masih ada pertanggungjawaban atas semua yang kita lakukan di muka bumi kemudian Allah mengingatkan kita orang sukses yang sebenarnya adalah orang yang selamat dari api neraka orang sukses yang sebenarnya adalah orang yang masuk surga dan Allah pun mengingatkan kehidupan dunia ini hanyalah kesenangan yang menipu maka jangan sampai kita tertipu sehingga kita mengira kehidupan dunia ini adalah akhir segalanya kemudian kita lupakan kehidupan kita yang sesungguhnya adalah di negeri akhirat kehidupan yang kekal abad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, "Wa ayyul mu'minina aqyas?" Wahai Rasulullah, orang mukmin manakah yang paling cerdas? Perhatikan jemaah sekalian, apa jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang orang yang paling pandai di dunia ini? kata beliau aktsaruhum lil maut wa ahsanuhum lima ba'dahu istidadan ulaikal aqyas orang yang paling cerdas itu adalah yang paling banyak mengingat mati dan paling baik persiapannya untuk bekal-bekal hidupnya di kehidupan setelah mati. Mereka itulah orang-orang yang cerdas. Maka orang yang cerdas itu jemaah sekalian adalah yang memikirkan dan mempersiapkan kebahagiaannya di masa depan. Bukan masa depan 20-30 tahun yang akan datang. Tapi masa depan di kehidupan yang kekal abadi, yaitu hidup setelah mati. Masa depan kita di alam kubur. Masa depan kita di hari kebangkitan. Masa depan kita di tempat kita kembali, apakah ke surga atau ke neraka. Sekarang saatnya kita merencanakan dan mempersiapkan masa depan kita. Itulah orang yang cerdas. Sungguh bodoh kita Demi memperturutkan hawa nafsu kita lalu kita lupakan akhirat kita lupakan masa depan kita yang sesungguhnya hanya demi kenikmatan dunia yang sesaat yang sebentar lagi akan kita tinggalkan oleh karena itu jemaah sekalian marilah kita berbekal untuk kehidupan kita setelah mati maka di kesempatan ini saya ingin mengingatkan di antara bekal-bekal terbaik kita untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala agar kita selamat dari azabnya dan dimasukkan ke dalam surga. Bekal yang pertama jemaah sekalian dan paling utama yang apabila kita membawanya kita pasti selamat dan apabila kita tidak membawanya kita tidak mungkin selamat meskipun kita membawa bekal yang lain yaitu mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi dosa syirik inilah bekal terbaik menghadap Allah Subhanahu wa taala dan syarat keselamatan dari azabnya nya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengabarkan haqqullah 'ala al-ibadi ay ya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'an. Hak Allah atas para hamba mereka beribadah kepadanya dan tidak mempersekutukannya dengan sesuatu apapun. Tidak menyembah kepada selainnya, tidak menuhankan selainnya. Apa ganjarannya? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam lanjutan hadis, "Wa haqqul ibadi 'ala Allah alla yu'adziba man la yusyriku bihi syai'an." Ada pun, hak hamba atas Allah Allah tidak akan mengazab orang yang tidak mempersekutukannya dengan sesuatu apapun. Juga sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam: "Man mata lam yushrik billahi syai'an, dakhala al-jannah." Barangsiapa wafat tanpa mempersekutukan Allah dengan sesuatu apapun, maka dia pasti masuk surga. Juga sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam: "Miftahul jannati la ilaha illallah." Kunci surga adalah La ilaha illallah. Maka jemaah sekalian, ini adalah petunjuk-petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mengingatkan kita. Bekal terbaik untuk menghadap Allah kita membawa tauhid dan tidak berbuat dosa syirik tidak menuhankan selain Allah tidak menyembah kepada selain Allah karena inilah pokok dari agama Islam ketika seorang masuk Islam dia mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah aku bersaksi la ilaha illallah yang artinya tidak ada yang berhak disembah kecuali Allah. Kenapa orang mau masuk Islam ini yang dia ucapkan? Karena itulah ajaran Islam yang paling mendasar. Yang harus kita pegang erat sampai akhir ayat kita. Maka inilah kunci keselamatan. Tapi jemaah sekalian, syahadat ini enggak cukup hanya diucapkan namun harus diyakini kebenarannya dan diamalkan dalam hidup bagaimana cara mengamalkannya amalkan dua rukun yang terkandung di dalamnya rukun yang pertama yang terkandung di dalam la ilaha disebut annafiyu penatikan yaitu kita salahkan, kita jauhi, kita ingkari peribadahan kepada selain Allah. Dan rukun yang kedua adalah al-isbat penetapan yang terkandung di dalam illallah. Yaitu kita yakini hanya Allah yang berhak disembah. Maka kita pun memurnikan ibadah kita hanya untuknya tidak sedikit pun kita berikan kepada selain. Inilah bekal utama kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ya mas kalian, orang yang berbuat dosa syirik yaitu yang menyembah kepada selain Allah atau menuhankan selain Allah. Maka dia tidak mungkin selamat. Karena itu adalah dosa terbesar yang paling Allah murkai. Allah ingatkan Innahu man yushriku billahi faqad haramallahu alaihi aljannata wa mawa'ahu an-nar wa ma lil zalimin min ansar sesungguhnya barang siapa yang mempersekutukan Allah maka Allah haramkan surga atasnya neraka adalah tempatnya dan tidak ada yang bisa menolong orang-orang yang zalim tersebut oleh karena itu jemaah sekalian, inilah dosa yang paling berbahaya. Tidak akan selamat seseorang kalau menghadap Allah membawa dosa ini. Meskipun dia membawa semua kebaikan, tapi dia melakukan dosa syirik, dia tidak akan selamat. Karena semua amal baiknya itu terhapus. Tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah, "Walau asyraku lahabita anhum ma kanu ya'malun andai mereka berbuat syirik terhapuslah amal-amal soleh yang mereka kerjakan jadi sungguh kasihan orang yang menyembah kepada selain Allah itu meskipun dia rajin sedekah meskipun dia rajin membantu orang meskipun dia berbuat semua kebaikan kalau dia tidak menyembah Allah, dia tidak akan selamat. Ini ketentuan Allah Sang Pencipta. Karena perbuatan dosa syirik itu adalah dosa yang sangat besar. Dosa yang sangat Allah murkai. Sehingga bisa menghapuskan amal-amal soleh seseorang. Dan sebaliknya jemaah sekalian. Orang yang menghadap Allah membawa banyak dosa. Tapi dia tidak menuhankan selain Allah. Dia tidak menduakan Allah. Dia tidak menyembah kepada selain Allah. Sebanyak dan sebesar apapun dosanya, masih ada harapan Allah akan mengampuninya, walaupun dia tidak bertobat dari dosa-dosanya itu. Dalam hadis Qudsi, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Ya bena Adam, lau atai tanimikurabil ardi khotoya, summa laki tanilatu shrikuni syi'an la ataitu kami kurabiha maghfirah wahai anak adam andaikan engkau datang kepadaku dengan membawa dosa sepenuh bumi namun engkau tidak menyembah kepada selain aku sedikit pun maka aku akan memberikan kepadamu ampunan sepenuh bumi itu pula Maka berdasarkan hadis ini jemaah sekalian, para ulama mengatakan beriman kepada Allah yang satu saja sebagai Tuhan kita sebagai sesembahan kita dan menjauhi penyembahan kepada selain Allah adalah sebab terbesar kita mendapatkan ampunan Allah subhanahu wa ta'ala ini sebab utamanya kelak di akhirat kita mendapatkan ampunan Allah subhanahu wa ta'ala Maka jemaah sekalian, jauhilah dosa syirik. Dan disinilah pentingnya menuntut ilmu agama. Karena kalau kita enggak belajar jemaah sekalian, ya, kita enggak bisa membedakan mana perbuatan dosa syirik, mana yang bukan syirik. Sangat disayangkan banyak umat Islam, bahkan sudah Islam sejak lahir, tapi dia belum tahu itu perbuatan dosa syirik. Contoh, mempercayai di satu kampung ini misalkan di hutan sana atau di sungai sana atau di gunung sana ada penguasa selain Allah Ini termasuk keyakinan syirik karena yang maha menguasai segala sesuatu hanya Allah Subhanahu wa taala belum cukup sampai di situ karena mereka meyakini makhluk itu penguasa mereka pun membuat upacara sesajen misalkan untuk pendekatan diri kepadanya sampai menyembeli seekor hewan untuk persembahan terhadapnya ini termasuk dosa syirik karena yang boleh kita mendekatkan diri kepadanya dengan melakukan amalan-amalan termasuk menyembeli hewan hanya Allah Subhanahu wa taala Katakanlah innasolati wanusuki wamahyaaya wamamati lillahi rabbil alamin Katakanlah sesungguhnya salatku, sembelihanku, hidupku dan matiku hanya untuk Allah Rabbul alamin. Atau kemudian mereka minta tolong kepadanya. Bermohon berdoa. Padahal yang maha mampu menolong kita hanya Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang meminta tolong berdoa bermohon kepada makhluk-makhluk yang diyakini sebagai penguasa di satu tempat. Ini termasuk dosa syirik. Karena itu juga termasuk ibadah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegaskan ad-du'a huwa al-ibadah. Doa itu adalah ibadah. Dan ibadah hanya boleh kepada Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, "Idza sa'alta fast'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah." Kalau kamu mau minta sesuatu mintalah kepada Allah, kalau kamu butuh pertolongan mohonlah kepada Allah. Begitu pula jemaah sekalian, bergantung hati. Ini termasuk ibadah yang harus kita murnikan hanya untuk Allah. Oleh karena itu, orang yang bergantung hati kepada benda-benda kepada keris misalkan kepada jimat-jimat dia yakini benda-benda itu bisa melindunginya dari segala mara bahaya maka itu termasuk keyakinan syirik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegaskan man allaqat mimatan faqad asyrak siapa yang menggunakan jimat maka dia telah berbuat syirik yakinlah kepada Allah dan itu juga mohon maaf termasuk kurangnya akal seseorang kalau masih percaya benda-benda bisa memberi perlindungan benda-benda yang enggak bisa apa-apa yang kita lempar di tempat sampah enggak bisa melawan kita hanya Allah yang Maha Mampu melindungi kita dari segala marabahaya Amma <tuh> yujibul muttar idza da'ahu wa yakshif siapakah selain Allah yang bisa mengabulkan doa orang yang kesusahan maka dia berdoa kepadanya dan siapakah selain Allah yang bisa menghilangkan segala kesusahan kita tidak ada hanya Allah yang satu saja yang Maha mampu memberikan pertolongan kepada kita maka bergantunglah hanya kepada-Nya Termasuk juga dosa syirik jemaah sekalian. Percaya kepada orang yang diyakini sebagai orang sakti. Jemaah sekalian, hakikatnya enggak ada orang sakti. Enggak ada. Orang yang punya semacam kekuatan atau kesaktian itu disebut dukun dan tukang sihir. Enggak boleh kita percaya kepada mereka. yang maha kuat, yang maha perkasa itu hanya Allah. Yang maha tahu perkara gaib, yang maha tahu ilmu gaib itu hanya Allah. Kalau kita percaya ada selain Allah orang sakti, dia bisa tahu masa depan kita, maka itu termasuk menduakan Allah. Karena Allah mengatakan, kulla ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illallah katakanlah tidak ada yang mengetahui perkara gaib satu pun makhluk di langit maupun di bumi kecuali Allah Subhanahu wa taala jemaah sekalian ini sedikit contoh perbuatan dan keyakinan-keyakinan syirik yang harus kita jauhi jangan sampai kita menghadap Allah membawa dosa ini bergantunglah hanya kepada Allah berharaplah hanya kepadanya, takutlah hanya kepadanya, berdoalah, bermohonlah hanya kepadanya. Hanya Dia yang maha kuat, yang maha perkasa, yang maha kuasa, yang maha mampu menganugerahkan kepada kita segala kebaikan, yang maha mampu menghilangkan dari kita segala kemudaratan. Yakinlah hanya Allah yang mampu melakukan itu semuanya. Semua selain Allah kecil. Semua selain Allah rendah. Oleh kerana itu Allah tegaskan. ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقِّ وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلِ وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ Dialah Allah. Sesembahan yang benar. Dan semua yang disembah selain dia adalah batil. Salah. Tidak benar. Ini penegasan langsung dari Allah. Hanya dia yang berhak disembah. Semua selain dia tidak punya hak untuk disembah. Kenapa? wa anna allaha huwal aliyul kabir karena hanya Allah yang maha tinggi lagi maha besar semua selain Allah rendah semua selain Allah kecil semua selain Allah lupa tidak ada yang punya kuasa selain Allah tidak ada yang maha tinggi selain Allah tidak ada yang maha besar selain Allah maka hanya dialah yang berhak disembah apabila kita menghadap Allah dengan keyakinan ini maka inilah jaminan keselamatan Inilah jemaah sekalian bekal yang pertama. Bekal yang kedua agar kita selamat di kehidupan akhirat adalah senantiasa berusaha meneladani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senantiasa berusaha mempelajari petunjuk-petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mengamalkannya. Karena jemaah sekalian ya? Inilah jalan untuk mendapatkan hidayah Sebagaimana firman Allah Wa in tuti'uhu tahtadu Kalau kalian menaati Rasul Maka kalian akan dapat hidayah Dan ini juga jalan yang Allah tetapkan Untuk menggapai Ampunan dan cinta Allah siapa yang ingin dicintai oleh Allah dan diampuni dosa-dosanya hendaklah dia meneladani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana firman Allah kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim katakan wahai Muhammad sampaikan kepada umatmu kalau kalian benar-benar cinta kepada Allah, ikutilah aku. Ikutilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullah, barulah Allah akan mencintaimu wa yaghfir lakum dzunubakum dan mengampuni dosa-dosamu. Dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Maka jemaah sekalian berdasarkan ayat ini Sebesar apa kita meneladani Rasulullah SAW dan mempelajari petunjuk-petunjuk beliau, kemudian mengamalkannya, maka sebesar itu pula cinta Allah kepada kita dan ampunannya kepada kita. Dan jemaah sekalian, Rasulullah SAW bersabda: لا يدخل أحدكم املاه على Tidak seorang pun dari kalian yang amalannya dapat memasukkan dia ke dalam surga. Para sahabat bertanya, "Wala anta ya Rasulullah? Apakah tidak juga engkau ya Rasulullah? Apakah amalanmu yang begitu hebat tidak bisa memasukkanmu ke dalam surga?" Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menegaskan, "Wala ana, tidak pula aku, illa anna Allah yatadhammadani bi rahmatin minhu wa maghfiratin." Melainkan aku masuk surga karena Allah mencurahkan kepadaku kasih sayangnya dan ampunannya. Inilah jalan masuk surga. Meraih kasih sayang dan ampunan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka Allah telah menetapkan jalan untuk meraihnya dengan mengikuti Nabi Muhammad s.a.w. Inilah jalan kita menggapai kasih sayang dan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Itulah sebabnya ketika seorang masuk Islam, kalimat yang kedua yang dia ucapkan adalah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Dan aku bersaksi Muhammad adalah utusan Allah. Artinya, semua yang beliau ajarkan itu ajaran Allah. Maka menaati beliau sama dengan menaati Allah. Menentang beliau sama dengan menentang Allah. Oleh karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegaskan kullu ummati yadkhuluna al illa man aba. Semua umatku akan masuk surga kecuali yang enggak tahu. Sahabat merasa heran dan bertanya, "Ya Rasulullah, siapa yang enggak mau masuk surga?" Maka beliau menegaskan Man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Siapa yang menahatiku dialah yang akan masuk surga dan siapa tidak menahatiku dialah yang enggan masuk surga. Inilah jemaah sekalian bekal terbaik kita. Maka balik lagi di sinilah pentingnya belajar. Bagaimana caranya kita meneladani Rasulullah SAW? dalam solat beliau, puasa beliau, zakat beliau, haji dan umrah beliau, akhlak beliau, rumah tangga beliau. Gimana cara kita meneladaninya? Dimulai dengan kita mempelajarinya. Kita pelajari hadis-hadis Nabi Muhammad SAW yang menjelaskan tentang petunjuk-petunjuk beliau. Kemudian kita berusaha meneladaninya. Itulah bekal terbaik yang kedua di kehidupan setelah mat. Yang ketiga jemaah sekalian adalah menjaga solat lima waktu. Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan kita ancaman terhadap orang-orang yang menyanyikan solat. Fakallah fa mimba adhim halfun adau salata wataba ushahwat fasaufayal kau nadiyah. Kemudian datang satu generasi pengganti yang buruk. Apa ciri generasi pengganti yang buruk? Ada dua. Yang pertama, menyanyiakan solat. Yang kedua, memperturutkan hawa nafsu. Maka kelak kata Allah, mereka akan menemui al-ghay. Al-ghay itu ada dua makna. Makna yang pertama, tersesat di kehidupan dunia. Makna yang kedua, satu lembah di neraka jahanam yang baunya sangat busuk. Di situlah Allah akan masukkan orang-orang yang menyanyiakan solat dan memperturutkan hawa nafsunya. Dan solat itu jemaah sekalian ya, adalah amalan penentu baiknya semua amal ibadah kita yang lain. Atau sebaliknya buruknya semua amal ibadah kita yang lain. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam awal ma yuhasabul 'abdu min amalihi yawmal qiyamah salatuhu. Idza salaha salaha sairu amalihi wa idza fasadat fasada sairu amalihi. Amalan seorang hamba yang pertama akan diadili kelak di hari kiamat adalah salatnya kalau baik solatnya maka semua amalannya akan ikut menjadi baik. Kalau buruk solatnya maka semua amalannya akan ikut menjadi buruk. Kenapa jemaah sekalian? Karena di dunia ini kalau solat seseorang itu baik maka itu akan menjadi pintu hidayah baginya untuk mengamalkan kebaikan-kebaikan yang lain dan selamat dari dosa-dosa. Sebagaimana firman Allah, Inna solata tanha anil fahsyai wal mungkar. Sesungguhnya, solat itu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Maka dipastikan, kalau seseorang itu solatnya baik, pasti amalan-amalan lainnya akan ikut menjadi baik. Kalau solatnya rusak, pasti amalan-amalan lainnya akan ikut menjadi rusak. Tapi mungkin muncul pertanyaan, kenapa kok ada orang rajin solat? namun masih juga suka melakukan dosa-dosa. Rajin solat tapi koruptor. Rajin solat tapi suka maksiat. Maka jemaah sekalian, yakinlah solatnya tidak beres. Karena Allah tidak mungkin salah. Allah mengatakan, solat mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Lalu ada orang yang sholat Tidak mencegah dia dari perbuatan keji dan mungkar Pastinya Sholatnya yang salah Bukan ayat yang salah Oleh karena itu jemaah sekalian Bagaimana agar sholat kita menjadi baik Ada lima yang harus kita perhatikan Yang pertama Niat yang ikhlas Kita lakukan sholat semata-mata Karena Allah Jangan biarkan ada sekecil apapun keinginan di hati kita agar dipuji orang. Agar dipuji atasan atau sebaliknya agar dipuji bawahan. Hati-hati. Ini namanya ria. Orang yang beribadah karena ingin dipuji orang. Saat itu dia bukan dapat pahala, malah dapat dosa. Jadi harus ikhlas. Diniatkan semata-mata untuk mencari ridho Allah. Yang kedua, Solatnya mengikuti petunjuk Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena beliau bersabda, Sunnu kama fusalli. Solatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku solat. Nah, kembali lagi pentingnya belajar. Bagaimana caranya kita melihat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam solat? Para sahabat beliau telah meriwayatkan dengan detail bagaimana cara beliau solat Mulai dari takbir sampai salaf Kita tinggal belajar Kemudian kita praktekan Yang ketiga Agar solat kita menjadi baik Perhatikan Kekhusyukan solat kita Walaupun jamaah sekalian Khusyuk itu tidak mudah Tapi kita harus berusaha Dan diantara sebab Yang membantu kita untuk khusyuk Adalah memahami bacaan solat Semakin kita paham, semakin membantu kita khusyuk. Yang keempat, memperhatikan waktu solat. Tidak boleh menunda-nunda waktu solat tanpa ada alasan yang dibenarkan oleh syariat. Dan yang kelima, bagi laki-laki berjamaah di masjid. Adapun bagi wanita boleh ikut berjamaah di masjid tapi lebih afdal para wanita salat di rumah dan kaum laki-laki salat wajib hendaklah di masjid dan salat sunnah lebih afdal di rumah bagi kaum laki-laki -lah. apa hikmahnya supaya kita lebih ikhlas dan supaya keluarga di rumah juga bisa mencontoh kita salat itu hikmahnya laki-laki dianjurkan Solat sunnah di rumah lebih abdol. Kalau dia mau solat di masjid, juga tidak mengapa. Ya Alhamdulillah. Inilah jemaah sekalian, lima yang harus kita perhatikan. Agar solat kita menjadi baik. Bekal terbaik kita untuk kehidupan setelah mati. Yang keempat adalah berakhlak mulia. Berakhlak baik. Jemaah sekalian akhlak baik itu luar biasa. Pahalanya sangat besar. Jangan kita sepelekan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innal mu'mina la yablughu bi husni khuluqi darajata sa'ib al qaim Sesungguhnya orang mukmin itu dengan akhlaknya yang baik dia bisa mencapai derajat Orang yang rajin puasa sunnah dan rajin solat tahajud. Jadi bukan rajin puasa sunnah saja, bukan rajin solat tahajud saja, tapi dua-duanya. Ada orang setiap hari puasa sunnah, setiap malam solat tahajud. Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, orang yang berakhlak mulia dapat menggapai pahala sama dengan dia, karena besarnya pahala akhlak mulia itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, "Ma min shay'in afqalu fi mizanil mu'min yawmal qiyamah min husnil khuluq." Tidak ada sesuatu yang lebih berat dalam timbangan kebaikan seorang hamba kelak di hari kiamat daripada akhlak yang mulia. Dan akhlak mulia yang paling utama itu jemaah sekalian, ya tentu akhlak kepada Allah. Jangan sampai kita berakhlak baik kepada manusia, tapi kepada Allah kita berakhlak buruk. Apa akhlak buruk kepada Allah? Menduakan Allah, menyembah kepada selain Allah, tidak mau sholat, tidak mau puasa, itu akhlak buruk kepada Allah. Kemudian, akhlak mulia yang paling baik kepada manusia adalah kepada keluarga sendiri. Jangan sampai kita baik kepada orang sama keluarga enggak baik. Sama tetangga, sama orang lain kita bisa sangat ramah, senyum, mudah memaafkan. Tapi sama keluarga kita tidak seperti itu. Keluarga salah sedikit kita caci maki, bahkan kita pukul. Alhamdulillah. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Hai khairukum Hai li ahli wa ana khairukum li ahli sebaik-baik kalian adalah orang yang paling baik terhadap keluarganya dan aku yang paling baik terhadap keluarga dan dari seluruh keluarga yang paling berhak untuk kita berakhlak mulia adalah orang tua kita dari seluruh keluarga yang paling berhak untuk mendapatkan akhlak mulia kita adalah orang tua kita. Kecuali seorang anak wanita kalau dia sudah menikah, maka hak suaminya menjadi lebih besar daripada hak orang tuanya. Tapi bukan berarti orang tuanya sudah nggak punya hak, tidak. Orang tuanya haknya masih besar. Dia tunaikan hak suaminya, dia tunaikan hak orang tuanya. Kemudian, akhlak mulia berikutnya yang paling afdol adalah akhlak kepada tetangga. Semakin dekat rumahnya dengan kita, semakin besar haknya atas kita untuk kita perlakukan baik. Saking seringnya, Malaikat Jibril mengingatkan Nabi Muhammad SAW untuk berbuat baik kepada tetangga. Sampai-sampai beliau mengira, jangan-jangan tetangga jadi ahli waris. Padahal tidak. Cuma penting berbuat baik kepada tetangga. Makin dekat rumahnya dengan kita, makin besar haknya atas kita. Jadi jemaah sekalian ini termasuk bekal terbaik. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ditanya tentang seorang wanita rajin solat tahajud, rajin puasa sunnah, rajin sedekah, tapi lisannya suka menyakiti tetangga. Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tempatnya di neraka. Jadi sebagaimana berakhlak mulia itu pahalanya besar, berakhlak buruk dosanya juga sangat besar. Lalu jemaah sekalian, ya, bagaimana berakhlak mulia? Berakhlak mulia itu simpel saja. Teladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada dalam sepanjang sejarah orang yang paling baik akhlaknya daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai Allah memuji beliau, wa innaka la'ala khuluqin azim dan sungguh Amkah wahai Muhammad benar-benar berada di atas akhlak yang agung. Berarti kalau kita bicara akhlak maka ini pembicaraan yang sangat luas. Sebanyak petunjuk Nabi Muhammad SAW dalam berinteraksi dengan orang lain. Sampai berinteraksi dengan hewan-hewan sekalipun atau tumbuhan. Nabi Muhammad SAW telah memberikan kepada kita seladan. Dan ini banyak sekali kita dapatkan dalam kitab-kitab hadis. Bahkan ada buku-buku khusus yang berbicara tentang akhlak seperti kitab Al Adabul Mufrad, Adab Adab pribadi Muslim disusun oleh Imam Al Bukhari. Sebanyak dua jilid khusus berbicara tentang akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi jemaah sekalian para ulama mengatakan pondasi akhlak mulia itu ada tiga. Pondasi akhlak mulia ada tiga. Yang pertama adalah keful ada mencegah diri kita dari mensolimi orang lain. Apakah dengan ucapan kita, tindakan-tindakan kita, termasuk komen-komen di medsos, video-video yang kita buat kemudian upload di YouTube itu jangan sampai menzalimi orang. Jangan sampai mencemarkan nama baik orang. Jangan sampai mengandung ghibah. Namimah, hinaan, cacian, makian ataupun kezaliman kepada harta misalkan. Mencuri, korupsi. Termasuk zalim kepada orang jemaah sekalian. Ya? Pinjam uang enggak mau bayar. Ini akhlak yang sangat buruk. Yang kalau dia tidak selesaikan di dunia, Allah akan tagi di akhirat. Allah suruh bayar dia di akhirat. Cara bayarnya gimana? Dengan amal-amal soleh. Jadi dia punya hutang, dia tidak mau bayar. Tapi di dunia dia rajin sholat. Rajin puasa, rajin zakat. Nanti amal-amal solehnya ini Allah ambil untuk membayar hutangnya. Dikasih kepada orang yang punya piutang atas dia. Bagaimana kalau enggak cukup? Utangnya terlampau banyak. Amal apa enggak cukup untuk dipakai bayar utang, maka dibalik. Dosa-dosa orang yang dia zolimi itu diambil oleh Allah kemudian ditimpahkan kepadanya. Lalu dia dilempar ke neraka. Itulah kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-muflisu min ummati Orang yang bangkrut dari kalangan umat Jangankan enggak mau bayar Nunda-nunda pembayaran Padahal sudah mampu bayar itu sudah termasuk zolik. Semua tindakan-tindakan kita jangan sampai menzolimi orang. Yang kedua, nada berbuat baik kepada orang dengan semua yang mampu kita lakukan. Dengan harta kita kah? Atau dengan tenaga kita? Atau dengan jabatan kita? Atau dengan koneksi kita, pengaruh-pengaruh kita? Manfaatkan itu semuanya untuk berbuat baik kepada orang lain. Maka itu termasuk akhlak mulia. Tapi ingat, harus diniatkan karena Allah Subhanahu wa taala. Jangan diniatkan supaya dapat pujian orang atau supaya mereka juga berlaku baik kepada kita. Itu niat yang salah. Sebagaimana firman Allah tentang ucapan orang-orang yang beriman, innama nudaimu fubri wajihillahi la nuridu minkum jaza'a wala syukura kami memberi makan kepada kalian demi wajah Allah maksudnya biar masuk surga dan mendapatkan nikmat terbesar penghuni surga yaitu melihat wajah Allah la nuridu minkum jaza'a wala syukura kami tidak mengharapkan dari kalian balasan tidak pula sekedar ucapan terima kasih. Memang, kalau kita berbuat baik kepada orang, ia wajib mengucapkan terima kasih. Wajib. Tapi, kita nggak boleh berharap. Harapkan saja balasan itu dari Allah semata. Itulah akhlak mulia. Agar akhlak kita bernilai ibadah. Bukan sekedar interaksi sosial dengan masyarakat. Tapi bernilai ibadah di sisi Allah. Pondasi akhlak mulia yang ketiga adalah as-sabru 'alal adza. Nah, ini akhlak mulia yang paling sulit. Bersabar menghadapi orang yang menyakiti kita. Kebanyakan orang tidak sabar kalau disakiti oleh orang lain. Padahal itu akhlak mulia, bersabar. Ada lagi yang lebih tinggi sebetulnya daripada sabar, yang dipraktikkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu memberi maaf. Karena ada orang yang sabar tapi hatinya masih jekil Memberi maaf jemaah sekalian, ini akhlak yang sangat tinggi. Apa yang Allah akan berikan kepada kita kalau kita sudah memberi maaf terhadap kesalahan orang? Kata Allah, "Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna ayyaghfirallahu lakum?" hendaklah mereka menerima maaf dan berlafang dada. berlafang dada itu artinya tidak terdam. Tidakkah kamu ingin Allah mengampunimu? Jadi, kalau kita suka memaafkan kesalahan orang, Allah pun akan memaafkan kesalahan-kesalahan kita. Ya maaf sekalian, ada lagi yang lebih tinggi daripada memberi maaf. Dia itu membalas orang yang berbuat buruk kepada kita dengan berbuat baik kepadanya. Dan ini termasuk cara menyadarkan orang itu. Sebagaimana firman Allah, idfa bil lati ahsan. Fa idzal ladzi bainaka wa bainahu waliyyun hamin. Balaslah orang yang berbuat buruk kepadamu dengan yang lebih baik. Dia caci maki kita, kita kasih dia hadiah. Dia suka berbicara buruk tentang kita, kita berikan bakso kirim ke rumahnya. Pokoknya kita berbuat baik kepada dia. Kata Allah, tiba-tiba orang yang memusuhimu itu, niscaya akan menjadi kawan yang paling setia. Ini cara yang Allah ajarkan kepada kita untuk melunakkan hati orang yang memusuhi kita. Berbuat baik kepada dia. Ini tiga tingkatan menghadapi orang yang menzolimi kita, yang dianjurkan. Sabar, lebih tinggi lagi memaafkan, lebih tinggi lagi balas dengan kebaikan. Tapi minimalnya sabar. Inilah jemaah sekalian, tiga pondasi akhlak mulia. Yang kelima, yang terakhir, termasuk bekal terbaik kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala adalah menolong orang-orang yang kesusahan. Jangankan menolong orang yang kesusahan. Seorang wanita pezina dia menolong anjing yang kesusahan. Allah ampuni dosanya. Tapi dengan syarat ya. Dia masih muslim. Adapun orang musyrik, orang yang menyembah kepada selain Allah, walaupun dia berbuat baik kepada semua orang dosanya tidak akan Allah ampun karena amalan-amalannya tertolak dihalangi oleh perbuatan dosa syiriknya sebagaimana firman Allah wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi dan tidak ada yang menghalangi diterimanya sedekah-sedekah mereka kecuali karena mereka kafir kepada Allah dan rasul jadi jemaah sekalian, menyembah kepada Allah tidak menuhankan selain Allah. Itu seperti password kata kunci untuk masuk surga. Kebaikan-kebaikan yang lain menjadi tidak berarti tanpa menyembah kepada Allah yang satu saja. Dulu di masa jahiliyah, sebelum Nabi Muhammad SAW diutus, ada seorang Nasrani yang terkenal kebaikannya. yang bernama Hatim At-Tawi. Orang Nasrani yang terkenal kebaikannya. Putra-putrinya di kemudian hari ketika Nabi Muhammad SAW diutus masuk Islam. Adi bin Hatib dan saudara-saudaranya masuk Islam. Tapi sayang ayahnya tidak masuk Islam. Maka Adi bin Hatib putranya bertanya kepada Nabi Muhammad SAW. Ya Rasulullah, ayahku selalu berbuat baik kepada orang lain. Di mana tempat ayahku? Di surga atau di neraka? Maka Nabi SAW menjawab, Wahai Adi, ayahmu sudah dapat balasan kebaikannya di dunia. Di akhirat, tidak tersisa lagi baginya kecuali neraka. Jadi, orang-orang yang tidak beriman kepada Allah, kalau mereka berbuat baik di dunia, Allah hanya balas di dunia saja dan balasannya sudah setimpal. Namun di akhirat tidak lagi tersisa kecuali neraka. Kenapa? Karena dosa mereka menyembah, menuhankan selain Allah telah menghapus amal-amal mereka. Sedangkan orang yang menyembah hanya kepada Allah, balasan mereka di dunia dan di akhirat. Jadi, menolong orang yang kesusahan harus dilandasi dengan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala kalau seseorang anjing saja ditolong oleh wanita ini menyebabkan dia mendapatkan ampunan, bagaimana lagi menolong orang-orang yang berhimat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda menafsa almu'minin qurbatan min qurabil dunya naffasallahu alhu qurbatan min qurabi yaumil kiamah barangsiapa melepaskan satu kesusahan orang yang beriman di dunia maka Allah akan melepaskan kesusahan di hari kiamat untuknya. Wa man yassara 'ala muksirin, yassarallahu 'alaihi fid dunya wal akhirah. Dan barang siapa yang memudahkan, membantu orang yang kesulitan bayar hutang, maka Allah akan mudahkan hidupnya di dunia dan di akhirat. Wa man satara musliman, satarallahu fid dunya wal akhirah. Dan barang siapa menutupi aib seorang muslim, Allah akan tutup aibnya di dunia dan di akhirat. Wa Allah yuri bi 'abdi ma damal 'abdu ya'udi akhih. Dan Allah akan senantiasa menolong seorang hamba selama hamba itu masih mau menolong saudaranya. Dan jemaah sekalian, apabila kita menolong seseorang dari kesusahan dunia, maka Allah akan menolong kita dari kesusahan di hari kiamat dan mengampuni dosa-dosa kita tentu lebih besar lagi ganjaran yang akan kita dapatkan kalau kita menolong seseorang dari kesusahan di hari kiamat. Gimana caranya? Ajarkan kepadanya Tauhid. Bimbing dia untuk masuk Islam. Untuk menyembahnya kepada Allah yang satu saja. Tidak sedikit pun menyembah dan menuhankan selain Allah. Berarti kita menyelamatkan dia dari kesusahan di hari kiamat. Maka dengan sebab itu, kita akan mendapatkan ampunan Allah subhanahu wa ta'ala atas semua dosa-dosa kita. Inilah jemaah sekalian. Penjelasan ringkas. Lima bekal terbaik insya Allah untuk kita bawa menghadap Allah subhanahu wa ta'ala dalam kehidupan setelah mati. Semoga bermanfaat. Wa billahi taufiq. Selamat jemaah. Ini cara desa Advan contohnya mas saya kau stop yang ikut zat dalam tanah itu sering terjadi yang mas kau susah anda tahu cara anda tahu mau bayarnya awalnya ada mana baik jadi pertanyaan beliau gimana cara bayar hutang yang mungkin kita lupa atau mau bayar orangnya sudah enggak ada kalau yang kita lupa maka kita harus perkirakan dengan perkiraan terbesar Dan misalkan ada buta cuma lupa. 99 ribu atau 100 ribu ya. Maka ambillah jumlah terbesar. Itu yang aman. Pertanyaannya, mau dibayar orangnya sudah nggak ada. Maka tergantung, sudah nggak ada kenapa? Sudah pindah rumah, cari. Apalagi kita di masa sekarang mudah. Kita bisa kontak medsosnya. Kita bisa cari WhatsApp-nya, tinggal kita transfer dan kalau ketemu orangnya. Bagaimana kalau orangnya sudah wafat misalkan? Maka cari ahli warisnya. Hutang harus tetap dibayar. Dan itu jadi milik ahli waris karena itu harta dia, kan? Berarti harta warisan dia. Bagaimana kalau nggak ketemu sama sekali? Maka sedekahkan. atas nama si mayit. Kita niatkan dalam hati kita ini sedekah atas nama si mayit. Maka pahala akan sampai kepadanya. Pertanyaannya jemaah sekalian sudah terlanjur disedekahkan tiba-tiba orangnya muncul. Maka kata para ulama ia berhak memilih. Apakah dia menyetujui hartanya disedekahkan? Maka pahalanya tetap dia dapatkan. Kalau tidak, ya kita harus ganti dan pahala sedekah jadi milik kita. Seperti itu Allah warak. nanti nanti Apa dosa kalau orang berutang sama kita lalu kita enggak mau nadi? Kalau kita bebaskan dia justru itu amal soleh. Bukan minta dosa malah justru amal soleh kan membantu dia. Terutama kalau dia kesusahan. Justru itu amal soleh. Masuk dalam hadis tadi man yassara ala al mu'sirin yassara Allahu alaihi ki dunia wal akhirah barang siapa memudahkan membantu menolong orang yang kesusahan membayar hutang siapa saja hutang kepada orang lain atau hutang kepada kita maka Allah akan mudahkan dia di dunia dan di akhirat apakah membantu sebagian atau seluruhnya sudah kamu bayar separuh saja atau nggak usah bayar itu buat kamu saja itu aman sebenarnya. warahmatullahi wabarakatuh. Baik kita coba kedus, semoga bermanfaat. Lebih dan kurangnya saya mohon maaf. Wabilahi taufiq. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Shalallahu alaihi ilaha Inna anta astaghfiruka wa taufiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamu alaikum wabarakatuh. Wassalamu Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.